La foi qui me fait vivre. La justice de Dieu, le 18 décembre. Satan enchaîné pendant 1000 ans. Celui qui me rejette et qui ne reçoit pas mes paroles a un juge. La parole que j'ai dite, c'est elle qui le jugera au dernier jour. Jean 12, verset 48. Les méchants reçoivent leur rétribution sur la terre. Certains sont détruits en un instant. D'autres souffrent pendant plusieurs jours. Tous sont punis selon leurs œuvres. Les péchés des justes ayant été transférés à Satan, celui-ci est amené à souffrir non seulement de sa propre rébellion, mais aussi de tous les péchés qu'il a fait commettre au peuple de Dieu. Son châtiment sera bien plus grand que celui de ceux qu'il a trompés. Après que tous ceux qui ont succombé à ces tromperies aient péri, il vivra et souffrira encore. Dans les flammes purificatrices, les méchants sont enfin détruits, racines et branches. Satan la racine, ses partisans les branches. La justice de Dieu est satisfaite, et les saints et toute l'armée angélique disent d'une voix forte « Amen ». Alors que la terre est enveloppée dans le feu de la vengeance de Dieu, les justes demeurent en sécurité dans la cité sainte. Sur ceux qui ont eu part à la première résurrection, la seconde mort n'a aucun pouvoir. Apocalypse 20, verset 6. Si Dieu est pour les méchants un feu dévorant, il est pour son peuple à la fois un soleil et un bouclier. Psaume 84, verset 11. Et un cri de louange et de triomphe s'élève de tout l'univers loyal. La voix d'une grande foule, comme la voix des grandes eaux, et comme la voix de puissants tonnerres se fait entendre et dit « Alléluia, car le Seigneur Dieu, omnipotent, règne. » Apocalypse 19, verset 6. Le feu qui consume les méchants purifie la terre. Toute trace de la malédiction est balayée. Aucun enfer brûlant éternel ne gardera devant les rachetés les conséquences effrayantes du péché. Tout ce qui a été perdu par le péché a été restauré. Le but originel de Dieu dans la création de la terre est accompli puisqu'elle devient la demeure éternelle des rachetés. Les justes hériteront du pays et l'habiteront pour toujours. Psaume 37, verset 29.